किसी को अगर गलतफहमी हो, 500 वर्ष पहले बाबर के एक सिपह सालार ने जो काम अयोध्या में किया था, जो काम संभल में किया था, और जो काम आज बांग्लादेश के अंदर हो रहा है, तीनों की प्रकृति, तीनों का डीएनए एक जैसा है। Good evening, ladies and gentlemen. After his "Katenge to Batenge" war cry, you just heard UP CM Yogi Adityanath setting the political narrative with his latest barb. The man who literally wears his Astha on his sleeves is not pulling any punches. The saffron gloves are off and it's Yogi calling a spade a spade. CM Yogi Adityanath now says that the DNA of radicals who attack Hindus, be it Babar's army in Ayodhya 500 years ago or Sambhal today, or the bigots who have unleashed hate against Hindus in Bangladesh, are all the same, of the same nature, cut from the same cloth. Essentially what he is saying is that Babar's DNA still fuels this nafrat in India till date. The political context of this remark is loaded. It comes at a time when BJP's political rivals Rahul Gandhi and Akhilesh Yadav are raising the political temperatures, demanding justice for those who were killed in Sambhal violence, those people whom the BJP alleges are rioters, part of the Anaki Brigade, who were stone pelters. After Chief Minister Yogi Adityanath blamed Babar's DNA for the attacks on Hindus, Akhilesh Yadav, the Samajwadi Party chief, was the first to fire his arrow. He said that he wanted to check his own DNA and that of the chief ministers. He also quipped that such words are not befitting a man who's a sant. This, of course, is an extension of what the Congress chief Mallikarjun Kharge said last month, that if you wear Gerua, leave politics. Not to be left out of a polarizing debate, AIMIM chief Asaduddin Owaisi joined in. He said that Babar DNA remark shows that the agenda of digging up mosques to uncover temples has always been sponsored by the BJP. Watch how the Vipaksh has warned against the latest Babar DNA agenda, saying that these statements are statements जो आग लगा दें। मुख्यमंत्री जी ने कितनी बायोलॉजी पढ़ी है मैं नहीं जानता हूं, लेकिन मैं उनसे एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि बार बार वो डीएनए की बात कर रहे हैं, डीएनए की बात न किया करें। और अगर डीएनए की बात करते हैं तो मैं भी अपना डीएनए और हम सब लोग अपना डीएनए चेक कराना चाहते हैं, और मुख्यमंत्री जी आप भी अपना डीएनए चेक करा दो। इसलिए मेरा निवेदन है कि डीएनए की बात मुख्यमंत्री जी को शोभा नहीं देती है। एक संत होकर के, योगी होकर के और भगवा पहनने के बाद उन्हें इस तरह की भाषा और इस तरह डीएनए की बात नहीं करनी चाहिए। अरे वो जो देश में आग लगाने की कोशिश करते हैं वो ऐसे ही बयान देते हैं। देखिए, लगातार इस तरीके से वो टारगेट करके जो माइनॉरिटी पर अटैक करते हैं, मेरे ख्याल से वो बहुत गलत है। और जो संभल में हुआ है और जिसको वो 500 साल पहले से जोड़ रहे हैं, तो उस वक्त राजशाही शासन हुआ करते थे, अब हमारे यहाँ लोकतंत्र चल रहा है। While the BJP has accused Rahul Gandhi, Akhilesh Yadav and Asaduddin Owaisi of appeasement politics to guard their own Muslim vote banks, here comes an interesting viral video. In the Parliament complex, newly elected Congress Member of Parliament Priyanka Gandhi Vadra took exception to chants of Jai Shri Ram. She stopped and said, "Say Jai Siya Ram." This exchange once again has highlighted the religious tension within the political discourse. Watch this viral video. और सुनिए, हम महिलाएं हैं, जय सिया राम, उनका तो मत छोड़ो। जय हिंद। और सुनिए, हम महिलाएं हैं, जय सिया राम, उनका तो मत छोड़ो। So, ladies and gentlemen, who's really fueling appeasement ki aag to further their own agenda, and who's polarizing to push their own political ambitions? That's really the question. And that's why the legitimate question we're asking on the news hour tonight: who has nafrat in their DNA?
That's the Motorola legitimate question on the News Hour tonight, and the debate coming up on the other side. You're watching the News Hour at 9. Debate number 1 on Times Now, Super Prime Time. Joining the debate tonight, Pradeep Bhandari, national spokesperson of the BJP, Dr. Anand Ranganathan, author. Also joining us this evening, Sanjay Jha, author, Congress leader. Joining us in just a bit, Danish Qureshi, senior leader of the AIMIM, also on the show tonight. Tanveer Ahmed, political analyst, joining the show. But my first question goes to Anurag Bhadoria, national spokesperson of the Samajwadi Party. अनुराग भदौरिया जी, ये डीएनए की बात से इतने विचलित, इतने रेस्टलेस क्यों हो गए हैं विपक्ष के लोग, खास करके समाजवादी पार्टी? मैं पूछना चाहती हूं कि बांग्लादेश में हिंदुओं पर अटैक हो रहा है ना, और अगर योगी आदित्यनाथ बाबर की बात कर रहे हैं तो ये तो हिस्ट्री बुक्स में लिखा है कि बाबर आए, उन्होंने बहुत से मंदिर तोड़े। तो इस वक्त अखिलेश यादव जी इतने रेस्टलेस, इतने नाराज क्यों हो रहे हैं? वो इसलिए नाराज हो रहे हैं कि हिंदुओं पे बांग्लादेश में अत्याचार हो रहा है, लेकिन केंद्र की सरकार हाथ में हाथ रख के बैठी है। यहां डिबेट करवा रही है, चैनलों पे डिबेट करवाइए कि बांग्लादेश में हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है, बांग्लादेश में हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है, बांग्लादेश में हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है। अरे डिबेट करवाने से अच्छा है सरकार आपकी है, प्रभु कुछ कीजिए। और हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है, लाल आंखें दिखाइए, बांग्लादेश को बताइए कि आप ये अत्याचार नहीं कर सकते, कुछ करिए तो सही। कि खाली हमसे बात करेंगे, खाली टीवी, यहां पे टीवी डिबेट कराएंगे देश के अंदर में? कुछ करने की जरूरत है, एक बात। दूसरी बात, इसलिए नाराज हो रहे हैं क्योंकि बार बार आप देश के अंदर में एक ऐसा माहौल, क्योंकि देश संविधान से चलता है, और संविधान से जब देश चलता है तो आप क्यों उस पर डीएनए की बात कर रहे हैं? आप हमारे संबल के लोग जो हिंदुस्तानी है, जिनको संवैधानिक अधिकार मिला है, संविधान में सभी व्यक्ति बराबर है, चाहे किसी भी जाति धर्म का हो, सबको बराबर का अधिकार है। आप बांग्लादेश के डीएनए से कर रहे हैं, उनका इनका डीएनए एक है। भाई हमारे हिंदुस्तानी का डीएनए बांग्लादेश से कैसे एक हो सकता है? भाई हिंदुस्तानी तो हिंदुस्तानी है, हमारा एक ही डीएनए है, वो है हिंदुस्तानी भारतवर्ष। और आप बताइए, जब देश की आजादी का आंदोलन हो रहा था तो क्या अशफाक उल्लाह खान ने कभी सोचा कि उनका क्या डीएनए है? क्या कभी वहां पे शहीद भगत सिंह ने सोचा, या पंडित चंद्रशेखर आजाद जी ने सोचा? वो सब देश को आजादी के लिए लड़ रहे थे, वो शहीद हो गए क्योंकि उनको देश को आजाद कराना था, देश प्रथम था, राष्ट्र प्रथम था, इसलिए सब शहीद हो गए। किसी ने किसी का धर्म और जाति नहीं देखी। कोरोना काल में आपने देखा होगा, कोरोना काल में जब भी लोगों को खून की जरूरत पड़ी, प्लाज्मा की जरूरत पड़ी, लोगों ने लाइन लगा के खून और प्लाज्मा दी। किसी ने किसी का जात धर्म नहीं देखा, सिर्फ एक चीज देखी कि हिंदुस्तान ही बचना चाहिए, हिंदुस्तान। लेकिन आप तो जात पूछते हैं, आप तो हिमायती हैं कि सबकी जाति जाननी चाहिए। आप तो आज ये बता रहे हैं, आप भगत सिंह की बात कर रहे हैं, चंद्रशेखर आजाद की बात कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन आप तो जाति के बेसिस पर डिवाइड करना चाहते हैं। आपने तो कोरोना काल में आप प्लाज्मा की बात कर रहे हैं, लेकिन तब जब वैक्सीन आई थी तो आपने कहा था मत लेना, बीजेपी की वैक्सीन है, कहा था ना। आज आपको बड़ी चिंता हो रही है। नहीं बोला था। आप सुन तो लीजिए, मैंने आपसे क्या बोला? हम जाति जनगणना की बात करते हैं, मेरा सामाजिक न्याय की बात करते हैं। समाज में सामाजिक न्याय चाहिए। जो लोग समाज में पीछे छूट गए उनको हमें आगे लेके आना है, उनको मुख्य धारा में शामिल करना है। वो भी चाहते हैं, जो लोग दौड़ रहे हैं वो सब आगे एक साथ मिलकर जोड़ें तो देश आगे जाएगा। देश आगे ले जाने के लिए हमें पूरे संपूर्ण देशवासियों को समान अधिकार देना पड़ेगा, जिससे देश आगे ले जाए। इकोनॉमिकली बैकवर्ड भी देखा जा सकता है, पर खैर वो आपके इंटरेस्ट का नहीं है क्योंकि उसमें वोट बैंक नहीं है। उसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि उसमें वोट बैंक नहीं है। बट प्रदीप भंडारी, द पीपल हु एक्चुअली अपोज्ड सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट to protect Hindus in Bangladesh, Pakistan and Afghanistan, they are the people today who are asking your government to bring back Hindus into India from Bangladesh. Please respond to the charges made by Mr. Anurag Bhadoria. नविका जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू टेल माय फ्रेंड अनुराग भदौरिया कि संविधान आपको पत्थर उठाने की आजादी नहीं देता है। संविधान does not give you the right to pelt stones in Sambal, and Sanvidan does not give Mr. Ram Gopal Yadav the right to call and justify stone pelting.
Have you suspended Mr. Ram Gopal Yadav? Samvidhan does not give you the right to shoot at car sevaks. Samvidhan does not give you the right to support and back Mohit Khan, who has raped a 14-year-old daughter. And Samvidhan does not give you the right to only give tickets to minorities and Muslims. Listen to me, Anurag Bhadoria. Anurag Bhadoria, listen. Anurag Bhadoria जी, मैं आपको सुन रहा था 2-3 मिनट तक. जो अगर कोई अरे सुनो तो सही अनुराग जी. तो क्या वहाँ गोलियां चल जाएगी? संविधान का आपको आदेश नहीं देता. 1.5 minutes. Just allow me 1 minute, then you can come in. उसका अंतिम संस्कार अनुराग भदौरिया जी. काउंटर का समय दूंगी, काउंटर का समय दूंगी. निलंबित कर देंगे. बेचैन मत होइए, इतने बेचैन मत होइए, रेस्टलेस मत होइए. काउंटर का समय दूंगी. राजनीति करने के लिए आपको प्रेरित नहीं, वो अधिकार नहीं देता. संविधान तो यहाँ पे एक की बात करता है कि हम सब एक हैं और सबको समान अधिकार है. आप सबका अधिकार छीनने की बात कैसे कर सकते हैं? आप मैं अब जवाब दे रहा हूँ ना, सुनो तो सही. तो संविधान अनुराग जी, अगर आप यही कहता है कि सब अनुराग भाई, गाड़ी पर ब्रेक लगाइए, गाड़ी पर ब्रेक लगाइए. अब सुन तो लीजिए, सवाल कहिए, जवाब सुनने को आप तैयार नहीं है. ये पार्लियामेंट नहीं है, ये पार्लियामेंट नहीं है मेरे भाई. और हिंदुस्तान का सम्मान करना चाहते हैं. दिस इज नॉट द पार्लियामेंट. पार्लियामेंट नहीं है, लेकिन आपकी डिबेट तो है जिसमें जनता सुन रही है कि पता चलना चाहिए कि ऑल राइट. अनुराग भदौरिया, आई विल हैव टू लोअर योर फेडर. रिस्पॉन्स फ्रॉम प्रदीप भंडारी. होल्ड ऑन. रिस्पॉन्स फ्रॉम प्रदीप भंडारी. अनुराग भदौरिया जी, अगर आप मुझे इंटरप्ट करोगे, टू यू लेटर. अनुराग भदौरिया मुझे इंटरप्ट करोगे, पूरी डिबेट में नहीं बोलने दूंगा मैं आपको. सुन लीजिए, मैं आपको 3 मिनट तक शांति से सुन रहा था. Samvidhan does not give you the right to snatch the land of the poor, farmers, Dalits, SCs, OBCs in the land of Waqf, in the name of Waqf. Samvidhan does not give you the right to shoot at car sevaks, Anurag Bhadoria. Samvidhan does not give you the right to back Mohit Khan, who has raped the 14-year-old daughter. Samvidhan does not give you the right, Mr. Anurag Bhadoria, to stand with the stone pelters in Sambal and Jammu and Kashmir. And Samvidhan does not give you the right to not speak about Gopal Mishra, but to speak about pelters. I have a question. In Sambal, did you stand with the police officers who were injured? In fact, can you name the police officers who were injured without looking at your phone? Mr. Bhadoria, can you name the police officers without looking at your phone? बोलो नाम क्या है जो इंजर हुए? नीचे मत देखिए, ऊपर बोलिए. जवाब दूं? ऊपर बोलिए. नहीं बोल पाएंगे क्योंकि आपकी हिपोक्रेसी है. और आपको एक और चीज बताऊंगा, संविधान डज नॉट गिव यू द राइट टू. मैं जवाब दे रहा हूँ. रुको तो भाई, जवाब दे रहा हूँ. फिर संविधान डज नॉट गिव यू द राइट टू स्पीक अबाउट कास्ट सेंसस हिंदू. यू आर प्रैक्टिसिंग व्हाट बाबर प्रैक्टिस. यू आर प्रैक्टिसिंग व्हाट औरंगजेब प्रैक्टिस. एंड यू आर प्रैक्टिसिंग व्हाट कर्जन प्रैक्टिस. कि हिंदू को बांटो, समाज को बांटो और वोट बैंक को एकजुट करो. In Muslims also taught you a lesson, Anurag Bhadoria, when in Kundarkia in 436 booths, 230 Muslim majority booths the Bharatiya Janata Party led. पर आपको समाज को बांटना है, जम्मू कश्मीर से लेकर हर जगह बांटना है. पर आप नहीं सीखोगे. वोट जिहाद को महाराष्ट्र ने रिजेक्ट करा, तब भी नहीं सीखोगे. अब तो सीखिए. जवाब दे दूं? यस सर. देश ने आपकी नफरत की राजनीति को रिजेक्ट किया. पुलिस ऑफिसर्स का नाम बताओ ना, संबंध को रिजेक्ट, जिनको इंजर हुए पुलिस ऑफिसर का नाम बताओ. अनुराग भदौरिया, यू बिलीव इन इक्वालिटी. यू कैन नेम द पुलिस ऑफिसर्स इन संबल. सुन लीजिए मेरी बात. No, you name the police officers who are injured in Sambal. So Nalika ji, I challenge him on your show. If he can name the police officers who are injured in Sambal, he will not name Anuj Chaudhary. He will not name Ramesh Babu. This is his issue. भूल जाएंगे इस बात को. क्यों पुलिस वालों का नेम? Well, I don't know if we can name those also who have lost their lives, but that's not the matter. That's not the matter. The point here is there competitive politics that is at play? And I want to ask you, Dr. Sanjay Jha. Dr. Sanjay Jha, when Rahul Gandhi makes a beeline for Sambal, I want to ask him, why did he not make a beeline for Bahraich? Because the man who lost his life there was actually Gopal Mishra. Is that the reason Rahul Gandhi had no time? The Congress had no time to go there? The Samajwadi Party had no time to go there? The question is, if questions are raised at the BJP, if fingers are pointed at the BJP, there are several fingers pointing back at the Samajwadi Party and the Congress Party. I want to ask you, is your conscience clean on equality? Navika, good evening. First and foremost, I would like to say that अनुराग जी ने पूरे जज्बे और जुनून के साथ
भारतीय जनता पार्टी को आईना दिखाया है और मैं उनको सराहनीय करता हूं कि जिस बुलंदी के साथ उन्होंने सच को बोला है। But let me answer your question. करेंगे समाजवादी पार्टी वाले। Let me talk. Don't interrupt. I know you are sitting in the Times Now studio. I'm learning from Anurag Bhadoria, Sanjay Jha. I'm learning from Anurag Bhadoria how to interrupt. Yeah. But anyway, it doesn't matter. I know you're sitting in the studio, and that gives anybody an advantage to butt in at their own convenience. Don't try that old tactic. Okay, it's not giving me any advantage, but Sanjay Jha, let's get to the debate. Yeah. So here is my point. Number one, since you mentioned Barrage Navika, let me also remind Mr. Bhandari and many people of the right-wing ecosystem who are probably, kind of trying to trend this issue, that in Barrage, the BJP leaders, very, very prominent leaders, blamed the BJP's own workers for the violence that happened. So I think the BJP needs to understand that it stands exposed before the whole country. Number two, since Mr. Bhandari talked of the Constitution, my commiserations to you, Mr. Bhandari. You know why? Because the Supreme Court has said categorically that India, being a secular country, is a part of the preamble and a part of the Constitution that cannot be changed. I know many of your friends and supporters. Can I speak without an interruption, my dear friend? Many of your supporters tried very hard, and your own leaders have gone public by saying, remove the word secular, remove the word socialism. So you have had egg on your face. Choose whether it is an omelette or a double fried. Point number two, since everyone is talking about what the UP Chief Minister has said, let me tell you the basics. You guys should at least have some basic intellectual wisdom. The problems for the Hindus in Bangladesh is on account of your failed foreign policy, which is why Sheikh Hasina is in India and Bangladesh is actually accusing us of not even understanding what the dynamics playing out. No, you don't. No, I have We'll get equal time. Let me finish. No, I have a question. No, I need a rebuttal. Can I come in, Navika? Let him complete his point and then I'll give you an opportunity. Yes, complete your point, Sanjay. Yeah. So here is my point. That end of day today, if the Hindus are in trouble, and they are, I want to ask you, what has your government, what has Mr. Modi, what has Mr. Shah done to protect them? Yes. You are blaming the opposition? Shame on you, man. Yes. It is your job. That's why the people of India elected you. And if you can't protect them, quit. There will be many good governments that will take care of this country. Point number three, have some shame. The Supreme Court commented on bulldozers. And we all know how you played that dirty, filthy, disgusting game of communal polarization using bulldozers. Even on Sambhal, they have told you to take a pause. And here is the bottom line. Divide and rule is in your inherent character and culture. It's your DNA. Which is why I think Mr. Modi got very upset. All right. When the Time magazine called him the divider-in-chief. Okay. All right. Just 20 seconds. Sanjay, you believe in the Constitution of India. If I take it on face value, why have you not suspended Arif Masood, the MLA from Madhya Pradesh, who said that he believes in vote Shariat over the Constitution of India? Answer me, did this happen today? Why have you not suspended Arif Masood, who on record has said that he believes in Shariat over Constitution of India? Your hypocrisy is exposed left, right and center. You Maharashtra, I know you are extremely frustrated because in Maharashtra today we took oath. You could not digest the fact that your vote jihad narrative of Sajjad Numani, Rahul Gandhi has been rejected. You will speak about Arif. No, see, speaking English word does not mean that you can hide the fact. The bottom line is your agenda was vote jihad in Maharashtra. Your agenda is Shariat in Madhya Pradesh. This is why you wanted Muslim reservation. You wanted caste census only in Hindus. That is your reality. I have a question. Does he back extending the deadline of CA? Does Priyanka Vadra and Rahul Gandhi back extending the deadline of CA? Why did you oppose the CA? You are hypocritical. That is the big question. You say the government should worry about Hindus in Bangladesh. Well said, very good. And hypocrisy gets a national award here on the News Hour. Because Anand Ranganathan, isn't it this opposition which said, Kagaz nahi dikhayenge, CA nahi hona chahiye, CA is the worst thing that is dividing, why not include Muslims in that? They didn't even understand what CA was. They just kept on saying Kagaz nahi dikhayenge. And have you forgotten what happened, in the Shaheen Bagh border for months on end?
Anand Ranganathan, the same people today turn around and very innocently ask the question, what are you doing about the Hindus in Bangladesh? To paraphrase, good evening Navika and good evening to my fellow panelists, to paraphrase Yogi Adityanath, hypocrisy in DNA mein. In fact, in 2012 and 2015, the communist CPIM, excuse me, and Congress brought out a bona fide written resolution demanding that citizenship rights, Indian citizenship rights should be given to Bangladeshi minorities. Now, Bangladeshi minorities are not Muslims, right? But the moment Modi does that, all hell breaks loose. So there is hypocrisy. But can I please come back to the topic, because the topic was on what Yogi Adityanath said, and I'm afraid it's been 15-20 minutes and no one has applauded him. I want to applaud Yogi Adityanath for saying the truth unapologetically, because the time for political correctness is over. When you speak with facts, when you dig out the truth, that is the only thing that matters. And as for Yogi being called communal bigot or DNA mein inke communal bigotry or ye hai wo hai, Babar said it himself, quote, I was a wanderer for the sake of Islam and battled infidels and Hindus determined to become a martyr, but thanks to Allah I became a Ghazi, unquote. Are you, by the way, going to blame Guru Nanak ji, who called Babar messenger of death as written in Guru Granth Sahib? Are you going to blame Rabindranath Tagore, who said, quote, Islam has distinct enmity against all other religions. It is not just satisfied with observing its own religion, but is determined to destroy all other religions, unquote. Are you going to blame Ambedkar, who said, quote, the brotherhood of Islam is not the universal brotherhood of man. It is brotherhood of Muslims for Muslims only. Islam is a closed corporation. Those who are outside the corporation, there is nothing but contempt and enmity. Islam can never allow a true Muslim to adopt India as his motherland and regard a Hindu as his kith and kin, unquote. Will you call Tagore and Ambedkar Sanghi bigots? You are free to call Yogi Adityanath and me Sanghi bigots. I dare you to call Ambedkar a Sanghi bigot. Look, Navika, there is no such thing as radical Islam. If I read and follow chapter and verse of the book Biochemistry by Leninger or Stryer, do I become a radical scientist? The essence of Azan is, quote, no one has the right to be worshipped but Allah 4062. This is amplified through the loudspeaker 5 times a day, whole year round. Al-Kufr Milatun Wahida. Let not believers take disbelievers as allies except when taking precaution against them in Prudence 328. Do not take disbelievers as friends unless they convert and kill them if they refuse 489. These are all facts. There is bigotry out here. Well, but let's not get into reading religious scriptures on national television, Anand Ranganathan. But the fact is very clear that those who are making a beeline for Sambhal did not have time to go to Bahraich, and that proves the hypocrisy. Those who are saying bring Hindus back from Bangladesh are the ones who actually oppose CAA, which is why my question to Danish Qureshi साहब, आज असदुद्दीन ओवैसी साहब को भी समय मिल गया. उनको तो हर मुद्दे पे घुसना है क्योंकि वहां पे भी competitive politics है. मुसलमानों का वोट किसको जाएगा? Because it's all about a vote bank at the end of the day. And then he brings up the issue of the mandir, and he says every mosque is being dug up to find a mandir below it. I want to ask you, Danish Qureshi, which mosque has been dug up to find a mandir? There is the Ram Mandir, which is an issue that was settled through the courts, and then the issue of Sambhal, nobody has dug up anything. Why do the Samajwadi Party leaders, why do Asaduddin Owaisi and his party members continue to spread this canard that there is digging that is going on? That is what actually probably caused violence in the first place on the 24th of November. Navika, can I take 30 seconds, please? Okay. Danish Saab, sorry to interrupt you. Sorry, Danish Saab, if you don't mind. Yes, Anand, go on. Thank you. Very grateful, Danish Saab. Navika, I don't know if any panelists right now would know who is Rahul Gandhi speaking to and laughing. This man is called Shivraj Jivan. He is a Congress leader. FIR was registered and he possibly was arrested as well, because this is what he said, and I quote, in Hathras, 2 people should die from each side, one leader
and one common man. Bullets should start firing hellfire when Rahul Gandhi comes to visit. This is the reason why Rahul Gandhi wants to visit all these places, to create and incite people. Otherwise, tell this person, she won't even that he was wrong. Despicable. Mr. Ranganathan, okay, Sanjay Jha, now counter first before I get in Qureshi sir. Now, I think it's despicable. Can I speak without an interruption? What is Can I speak without an interruption? Hello. By the way, Mr. Ranganathan, the kind of aspersions you have actually cast on Rahul Gandhi, I leave the Congress to kind of take appropriate steps on it. But I think it's absolutely vulgar and crude when I heard you even earlier. The way you talked about Muslims. Stop talking it's as gibberish. If I didn't interrupt you. I did not Stop interrupt being you. Personal. I did Why not don't interrupt you. you. Revert the facts? Stop being Navika, personal. I don't want to get into a slugfest with anybody. I did not interrupt this man. Ask him to pipe down. All they know is they never talk about facts. All day. Why don't Navika, I'll wait for his rant to finish. Okay. He's looking very rattled. 1 minute. Let's not get personal. Let's not get personal. Here is my answer. What's your answer? Yes. My answer is that I take a strong objection to the way he made attributions to the Muslim community and the way they live and the way they pray and the way they think. I think he's made a mockery of 200 million Muslims living in this country. I know you don't know this is the about reason history. why. This is the reason why there are people in economics. this country who are part of the Stop hate labeling brigade. people They and put on, wrongly he keeps accusing interrupting me others. because he stands exposed under an intellectual pretension. These pretentious frauds come and spread hate on TV channels. Well, and this guy needs to be called out. Sanjay Jha, I think the Congress party is the last party, and that's the party you support. It's the last party that should talk about pretensions and hypocrisy. But 1 minute. I want to ask Danish Qureshi. Danish Qureshi, ये खोदा जा रहा है मस्जिद, ये कहां से आ रहा है? मैं पूछना चाहती हूं, if somebody is going to court, why should Mr. Asaduddin Owaisi incite people by saying कि भाई सब जगह मस्जिदें खोदी जा रही हैं? कौन सी मस्जिद खोदी जा रही है? आज आप देश को बता दीजिए. देखिए, सबसे पहले तो मैं आनंद रंगनाथन जी को एक बात बताऊंगा. उन्होंने बात कही अजान की. नंबर ऑफ टाइम शायद उनका गुजर होता होगा मस्जिद के बाहर से. उनसे पूछ लीजिए, इतनी बार अजान आपके कानों से गुजरी है, कभी वो नमाज पढ़ने के लिए पहुंच गए क्या? कभी नाविका जी आप पहुंच गए क्या? क्या कोई और पैनलिस्ट पहुंच गया क्या? तो जिसके लिए कॉल है, जिसका फेथ है, उसी कॉल के मुताबिक वो जाता है. खैर, मैं इसमें पढ़ना नहीं चाहता. नाउ कम टू द पॉइंट. द प्रॉब्लम इज दैट, देखिए, जो संभल में हुआ वो, जो अजमेर में होने की कगार पे है वो, बदायूं की मस्जिद है, ये एक तरीके से देश को खोदने का ही काम किया जा रहा है नाविका. क्योंकि देश के अंदर में जो संभल में हुआ 5 लोगों की निर्मम हत्या हो गई, ठीक है. और आप देखिए कि इतनी जबरदस्त घटना होने के बावजूद भी योगी सरकार को बांग्लादेश की चिंता है. अच्छी बात है, होनी चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है पत्थरबाजों के बारे में तो बोलिए. आदित्यनाथ को जो है प्रधानमंत्री बनने का पत्थरबाज कौन है? देखिए, इंटरप्ट मत बोलिए. पत्थरबाजों के बारे में तो बोलिए. वहां पे अरे मैं बताऊं पत्थरबाज कौन है? हाँ, कौन है पत्थरबाज? 6 दिसंबर को जिन्होंने पत्थर मारे वो तमाम पत्थरबाज थे, और जिनको गोलियां मारी गई वो शहीद नहीं थे. वो संभल में पत्थर मैं कह रहा हूं, मैं पत्थर किसने मारे? पत्थर किसने मारे? क्या पत्थरबाजी सही है? देखिए, इंटरप्ट मत करिए. नहीं, आप पत्थरबाजियों पे बोल नहीं रहे. नहीं, फिर मैं बोलने नहीं दूंगा. नविका जी, जस्टिफाइंग स्टोन पेल्टिंग ऑन योर शेयर लाइक रामगोपाल यादव. Allow him to complete his point. दानिश भाई बोलिए. बाबरी मस्जिद ढाई जिन्होंने वो आतंकवादी है ना, यही है. प्लीज कंप्लीट योर पॉइंट. अब सवाल आके ये खड़ा है कि योगी आदित्यनाथ को बहुत चिंता है, वहां के हिंदुओं की हर नागरिक को चिंता है कि भाई वहां अल्पसंख्यक समाज के साथ में जो कुछ हो रहा है. लेकिन दिक्कत यह है कि खामोशी जो है मोदी साहब की, वो इन्हें ज्यादा चुभ रही है, क्योंकि ये काम तो ऑलरेडी देश के प्रधानमंत्री को करना चाहिए, जो कहीं वहां निकम्मापन दिखाई पड़ रहा है. और योगी इतने हाइपर हो रहे हैं कि मोदी जी कुछ कर नहीं रहे तो मैं ही कुछ कर दूं. सवाल आके ये खड़ा है, मुझे लगता है कि भाजपा से आप पूछ लीजिए कि भाई मोदी जी तो बोल नहीं पा रहे और योगी जी इतना बोले जा रहे हैं.
जो कि इनके पास दानिश कुरैशी, मुझे पता नहीं आप पॉलिटिक्स कब से कर रहे हैं, लगता है नई पैदाइश है आपकी पॉलिटिक्स में कम से कम. You know, on international issues, the head of state normally does not speak on international issues. Everything that happens is happening behind the scenes. दानिश कुरैशी साहब, अगर मोदी जी हर बात पर Absolutely right. तो फिर योगी को बोलने की जरूरत कहाँ है? फिर योगी को बोलने की जरूरत कहाँ है? वो तो बात कर रहे थे संभल की बात करें तो सब कुछ ठीक है नाविका जी. जय फिलिस्तीन की बात करें संसद में सब बोल ठीक गए है. आप. मैं कह रहा हूँ यही प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि आपके पास जानकारी का अभाव है. योगी जी को मुझे लगता है समझने की जरूरत है राजनीति की कि अगर वो संभल पे बात करते तो ज्यादा काबिलियत नजर आती. अरे संभल पे दानिश कुरैशी, मुझे एक जगह बता दीजिए जहां कोई मस्जिद खुदी है. पहले तो ये बता दीजिए, कोई है जगह आपको पता जहां मस्जिद खुदी है? अरे बाबरी मस्जिद तोड़ दी गई. वो तो पुरानी, वो तो बात, आज 5 अगस्त वो बात तो अब हो गई ना, वो बात हो गई. उसके बाद पुरानी तो हमारी मस्जिद की वैल्यू नहीं है. सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि मस्जिद गैर कानूनी तरीके से ढाई गई. मतलब जिन्होंने ढाई वो आतंकवादी कह रहा है. दानिश जी की वजह से 2000 से ज्यादा लोग मारे गए. ये भी आपकी बात है और वो केसेस चल रहे हैं. लेकिन असदुद्दीन ओवैसी साहब बार बार कहते हैं कि इट हैज नॉट डिटर्मिन दैट वट एवर वॉज फाउंड बिलो द बाबरी मस्जिद वॉज एक्चुअली अ मंदिर. ये बार बार कोट करते हैं. May I tell you, page 531 of the Ayodhya judgment, where the Supreme Court has agreed with the Allahabad High Court judge, where the judge had said that something was there under the Babri Masjid and it was not Islamic. अगर वो इस्लामिक नहीं थी तो क्या थी? और ये मैं तमाम अखबारें जो रिपोर्ट कर रही है, मैं तब की सुप्रीम कोर्ट जजमेंट की अखबारें बता देती हूँ. The ASI findings Supreme Court spoke about in its judgment that Babri Masjid was not constructed on vacant land. There was a structure underlying the disputed structure. The underlying structure was not an Islamic structure, the bench said. All of this is stated in the judgment, but Asaduddin Owaisi creates a situation, creates a narrative, Pradeep Bhandari, which is misleading and spreading falsehoods. Navika ji, Asaduddin Owaisi for 6 months said that CA से मुसलमान की citizenship चली जाएगी. Can Danish Qureshi name one Muslim whose citizenship has gone? I asked you, Danish ji, एक मुसलमान जिसकी citizenship गई. And let me take his argument forward. There was a minister in Indira Gandhi's government. He was the Waqf minister. His name was Muhammad Yunus. He in parliament had quoted a record. बादशाह औरंगजेब ने काशी में विश्वनाथ मंदिर को तोड़ा था और मुझे इस पे कोई ऐतराज नहीं, मुझे इस पे गर्व है. This is your official stand. You said you were proud that Aurangzeb demolished Kashi Vishwanath. So taking your argument forward, all right. Let me get in Tanveer Ahmed. Tanveer Ahmed, the question is, when there are differences created between every Indian, who is actually ahead and who is behind? Is it easy to figure out? Because someday it is a caste census issue that is being raised. Does that unite India? Someday when Sambhal has violence, people want to make a beeline. People like Rahul Gandhi want to make a beeline to Sambhal but forget to go to Bahraich. I want to ask you, who's creating these differences between people? What a beautiful question. Thank you very much for asking this question. A great poet says, na tera khuda koi aur hai, na mera khuda koi aur hai. ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है. Rahul Gandhi is the leader of opposition
And he has all the right to go to Sambhal. He has all the right to go to whichever place where people are being affected, whether it is Hindus, Muslims, Christians, Sikh, Isai. I don't think Rahul Gandhi or Yogi Adityanath should differentiate, because राजा को राजधर्म पालन करना होता है. अटल बिहारी वाजपेयी ने एक बार नरेंद्र मोदी को कोट करके बोला था, आप राजधर्म पालन कीजिए. बताइए, योगी आदित्यनाथ जी डीएनए के बारे में बात करते हैं. मैं इतना बताना चाहता हूं, मेरा डीएनए बाबर का डीएनए नहीं है. मेरा डीएनए जो है अब्दुल मजीद का डीएनए है, जो मेरे दादा थे, जो सुभाष चंद्र बोस के साथ लड़ाई किए थे इस देश को आजाद करने के लिए. वो डीएनए है हमारा. अगर आपको 17 करोड़ मुसलमान कफन बांध के हिंदुस्तान की सीमा पे खड़ने के लिए जरूरत पड़ी, तो सारे मुसलमान खड़ेंगे. ये हमारा डीएनए है. अब क्या डीएनए के बारे में बात करें? पाकिस्तान से हमारा कोई लेना देना नहीं है, ना कोई मुसलमान का लेना है. हां, हम चाहते हैं कि बांग्लादेश के जो हिंदुओं पर जुल्म हो रहा है उस अत्याचार को रोका जाए. आप मेरे डीएनए के बारे में बात करोगे, हमारे डीएनए के बारे में बात करोगे? अरे हमारा डीएनए तो वही डीएनए है जो आनंद रंगनाथन का है, प्रदीप भंडारी का है, नाविका का है. वही मेरा डीएनए है. अब क्या योगी आदित्यनाथ जी, आप राजधर्म पालन कीजिए. राहुल गांधी राजधर्म पालन करने के लिए वो जा रहे थे. नहीं, राहुल गांधी जी अगर राजधर्म कर रहे हैं तो आनंद रंगनाथन, डिड नोबडी गिव हिम गूगल मैप्स टू फाइंड द वे टू बहराइच? Exactly, Navika. Tanveer is my brother and he is absolutely right. हम सबका DNA. राहुल गांधी को परमिशन लेने पड़ेगी वो पुलिस वालों से. Tanveer bhai, please. Tanveer bhai, I didn't. No, he should go to Sambhal. I'm not questioning him going to Sambhal. Please understand. But why does he skip Bahraich? That is the question, Anand Ranganathan, and is that question justified or not? That question is absolutely justified and that question has been answered years ago, because Rahul Gandhi के DNA में hypocrisy है. It's not a question of if or buts. He always goes to BJP ruled states wherever there is strife or some sexual offense or anything or disorder. He, in fact, during the time when he decided to go to Hathras, at that very day or round about that time, in Congress ruled Rajasthan, a woman was brutally raped and she jumped into a well because the police was not acting. Rahul Gandhi didn't go there. Every time there is some kind of activity. Now, Sanjay, I didn't interrupt you. Why you keep on interrupting? Well, I'm running out of time on the debate. I'm running out of time on the debate. The point here is that who's creating this nafrat? If everybody is opening mohabbat ki dukaan, nafrat aa kahan se rahi hai? Is it because there are issues of competitive politics? Is it because vote bank is above getting Indians together? Is that because all of them are fighting for some power game that is eluding them for a while and therefore pitting Indian against Indian? That is the question people of India are asking. Why are we always in election mode, rhetoric mode and hate mode? Think about it. Thank you very much to all my panelists for joining me on debate number 1. On the other side, ladies and gentlemen,